Pemain muda Argentina, Valentino Barco, kini menjadi sorotan Chelsea setelah menunjukkan performa mengesankan selama masa pinjamannya di Strasbourg. Barco, yang memulai karirnya di Boca Juniors, pernah bergabung dengan Sevilla, tetapi jarang mendapatkan kesempatan bermain. Di paruh kedua musim ini, ia dipinjamkan ke Strasbourg dan berhasil tampil cemerlang dalam 15 laga mencetak 2 gol. Meskipun perannya sebagai gelandang tengah, ia juga mampu beradaptasi sebagai bek kiri, menampilkan fleksibilitas yang menarik perhatian banyak klub.